สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ heꞈ htaˇ le, mawˇ teˇ hkui haw a shaˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ miˉ chaw heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, Laˇ huˍ miˉ chaw heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi teˇ hkui mawˇ hawˇ la heꞈ ve mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ heꞈ htaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ heꞈ htaˇ le chi teˇ hkui. Aˬ miˍ tcuhˉ baˬ jaˇ hk'e k'ai le. Baˬ jaˇ leuˉ a law le. Taˇ taw baˬ tuˬ maˇ loˍ hehˉ le. Hk'e ceh kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ oˬ le. Taˇ taw baˬ tuˬ maˇ loˍ le. Mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le Laˇ huˍ miˉ chaw hawˇ la ve mehˍ le, awˉ lawˉ peu teˇ suhˍ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, le กระเป๋า chi teˇ suh yoˬ le. กระเป๋า chi teˇ yaꞈ yoˬ le chi ve, teˇ suhˍ ve 590 baꞈ le, 590 baꞈ. ส่งฟรี le, nyiˇ suhˍ awˬ hk'oˆ awˬ shaˍ ve law k'o, ส่งฟรี le. Nyiˉ ehˍ ve le, laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ siˉ yuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw kaꞈ tcuhˉ hpeuꞈ maˍ laˇ haˍ le. Eˬ le awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Mawˇ keu daw maˇ mehˍ. Hk'e te leh hpu baꞈ keu tuˬ ve chaw teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ sawˉ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ. Laˇ huˍ miˉ chaw le. Chi awˬ shaˍ guiˬ mehˍ le, shaˍ guiˬ te a ve le, chi กระเป๋าหนังไฟเบอร์ k'oˆ ve le heꞈ le. Awˬ hawˉ kaꞈ awˬ kuiˉ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ ceꞈ oˇ ve yawˇ teh tuˬ ve kaꞈ tuˬ ve awˉ paˉ kaꞈ laˇ ve le. Laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ le ceꞈ le, laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ. Laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ, pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve, chi ve mehˍ. Teˇ htawꞈ yuˬ baˬ. Hk'awꞈ nawˉ ceˬ chehˇ ca le. Heˍ le. Hpuˇ a leh haw maˇ maˇ hpehꞈ law le. Mui a leh haw tehꞈ tehꞈ k'o, eˬ le, chi k'o miˉ chaw le pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, pfuhˇ kaꞈ pfuhˇ hpehꞈ ve, eˬ le, laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, laꞈ sheh chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ suhˍ ve 590 baꞈ le. Hk'aˬ nyi siˉ cawˬ ve le k'oˆ k'o le teˇ hkui maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ nyi siˉ cawˬ ve. Heˍ le chi k'o, สีน้ำเงิน k'oˆ ve le. Chi awˬ nyiˉ ehˍ ve, teˇ paˉ awˬ nyiˉ ehˍ ve, teˇ paˉ awˬ สีน้ำเงิน le. Chi teˇ siˉ chi teˇ suh k'o le, hpeuꞈ kuiˬ chi teˇ hk'aˇ awˬ chi hk'e te a ve le. Chi kaꞈ awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ. Pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, maˇ heˆ leh awˬ laꞈ sheh ka toˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hk'aw k'o hk'a shuˍ yoˬ le. Miˉ chaw le hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ, chi hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ le. Yawˇ ve yawˇ awˬ caˆ cawˬ ve. Chi ve kaꞈ teˇ suhˍ ve a 590 baꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. 590 baꞈ mehˍ teˇ suhˍ ve a. Shu liꞈ bvuhꞈ laꞈ kaꞈ ngaˇ mawˬ le. Eˬ le a, CF hpehꞈ ve yoˬ le. 590 baꞈ le heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve สีน้ำเงิน k'oˆ ve le, สีน้ำเงิน le. Chaw paˉ awˬ ve a, nyiˉ ehˍ ve le, nyiˉ ehˍ ve, nyiˇ siˉ hpaˍ k'ai awˬ mehˍ le, nyiˇ siˉ le สีน้ำเงิน. Capture leh chi ve heuˆ a k'oˆ leh feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ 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 kaꞈ feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˉ ehˍ ve leh le nyiˇ suhˍ hpaˍ k'ai awˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ naˆ ehˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, naˆ ehˍ ve kaꞈ, hpfuhˇ ehˍ ve leh naˆ ehˍ ve kaꞈ, teˇ hkui sheˍ ve hpfuhˇ ehˍ leh naˆ ehˍ ve kaꞈ, g'a hpeuꞈ maˍ k'o hk'a peu-eˬ g'a hpeuꞈ maˍ tuˬ leh mehˍ le. Naˆ ehˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ, naˆ ehˍ ve kaꞈ le. Chi k'o สีเลือดหมู leh awˬ สีชมพู law le. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ siˉ awˬ สีเลือดหมู k'oˆ ve le, nyiˇ ehˍ nyiˇ jaˇ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'oˆ le, nyiˇ lehˬ awˬ, maˇ nyiˇ jaˇ ve naˉ awˬ peu eˬ naˉ chi kaꞈ daꞈ mehˍ le chi le. Le chaw maˇ nyiˇ jaˇ naˉ, สีเลือดหมู k'oˆ ve le hk'e te leh chaw awˬ hk'oˆ k'o สีชมพู te ve. Chi teˇ shiˉ kaꞈ daꞈ mehˍ. Chaw chi teˇ shiˉ le chaw pawˆ nyiˇ ehˍ ve le chaw le. Chi a ciˉ nyiˇ jaˇ ve chaw a ciˉ hk'e cawˬ maˇ nyiˇ jaˇ ve naˉ a ciˉ naˆ hoꞈ lehˬ k'ai ve naˉ chaw teˇ suhˍ ve 290 baꞈ mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ แคป ceuˬ leh message ceuˬ hpawˇ feuˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. 590 baꞈ le. Shiˉ ciˉ maˇ shuˍ daꞈ ve a chaw a chaw a ciˉ naˆ hoꞈ ve teˇ suhˍ ciˉ kehˬ jaˇ ve le สีเลือดหมู k'oˆ ve hk'e te leh chaw awˬ hk'oˆ สีชมพู te a ve le. Chi kaꞈ awˬ caˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Uiˍ ve hpawˇ hk'aˬ ma uiˍ le k'oˆ leh a mehˇ htaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve cawˬ mehˍ le. Shiˉ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi k'o กระเป๋าทรงคุณนาย k'oˆ leh le สีชมพู สีชมพู k'oˆ loˬ le. Chi teˇ suhˍ สีชมพู chi teˇ maˬ สีฟ้า สีน้ำเงิน le. Chi teˇ suhˍ สีแดง naˉ, สีดำ leh สีขาว kaꞈ cawˬ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ suhˍ le hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le, zuhˬ ve hpawˇ tehˆ a nyi shaˍ le. Zuhˬ ve hpawˇ, zuhˬ ve hpawˇ 20 เซนติเมตร le, 20 เซนติเมตร mehˍ le. Zuhˬ ve hpawˇ 20 เซนติเมตร. K'ai hpawˇ le, k'ai hpawˇ, k'ai hpawˇ k'awꞈ tehˆ a haˍ le. นิ้ว tehˆ ve law k'o le hk'aˬ nyiˇ เซนติเมตร le, 4 เซนติเมตร k'oˆ a le. Chaw pawˆ kaꞈ 20 เซนติเมตร law mvuh ve leh, zuhˬ ve hpawˇ hk'a shuˍ law mehˍ le, 20 teˇ law mehˍ. 20 เซนติเมตร le, 20 เซนติเมตร zuhˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ. Hk'e k'o นิ้ว hpawˇ te shawˍ ve law k'o le, 7 นิ้ว 8 นิ้ว law mehˍ le, 8 นิ้ว. Zuhˬ ve hpawˇ le, mvuh ve hpawˇ naˉ 8 นิ้ว. Hk'e k'o zuhˬ ve hpawˇ k'awꞈ tehˆ nyi shaˍ. 8 นิ้ว hk'a shuˍ yoˬ law le. 8 นิ้ว นะคะ กว้าง 8 นิ้ว ยาว 8 นิ้ว le. Zuhˬ ve hpawˇ le, zuhˬ ve hpawˇ 8 นิ้ว le, 8 นิ้ว le, mvuh ve hpawˇ kaꞈ 8 hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ maꞈ hpawˇ law k'o le, 20 liꞈ maꞈ law mehˍ le. Chaw hpawˇ g'uiˬ la ve chaw hpawˇ k'awꞈ taˆ e ve kaꞈ 20 law mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ k'oˆ, mehˆ kehˬ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ hpu teˇ g'uiˬ doˆ g'a ve naˉ le, hk'a caweh doˆ g'a maˇ ve yoˬ le. Uiˍ a mehˍ le. Chaw hpaˍ k'ai ve naˉ, nyiˇ chaw maˍ laˇ ve le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ. A suhˉ teˇ haˉ awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ jaˇ law le. Ngaˬ hk'e te leh hk'e ma ma awˬ hawˉ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ laˆ k'oˆ piˇ leh, 590 k'awꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ leh le. Chaw hpfuhˇ ehˍ ve teˇ yanˇ le, chaw saˍ guˍ k'oˆ mehˍ hpaˇ maˇ e mehˍ le chi le. กระเป๋าหนังนะคะ เป็นหนัง saˍ guˍ k'oˆ k'oˆ laˇ, saˍ guˍ k'oˆ laˇ. Chaw hpfuhˇ ehˍ ve le, hpfuhˇ ehˍ ve, hpfuhˇ ehˍ kaꞈ hpfuhˇ ehˍ daꞈ ve mehˍ le chi. Hpfuhˇ ehˍ ve le. Hk'a shuˍ yoˬ le awˬ hk'aw k'o le chi kaꞈ hpfuhˇ ehˍ ve, chi teˇ shiˉ hpfuhˇ ehˍ ve naˉ. Chi k'o naˆ ehˍ ve k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le, naˆ ehˍ ve kaꞈ. Naˆ ehˍ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Chi naˆ ehˍ ve yoˬ le, daꞈ jaˇ yoˬ yoˬ. Heˍ le chaw naˆ tawˆ ehˍ ve สีดำนะคะ Hk'a peu-eˬ ngaˇ shiˉ cawˬ ve law mehˍ le. ห้าสี ngaˇ shiˉ cawˬ ve le. Chaw naˆ ehˍ ve le, naˆ ehˍ ve. Naˆ ehˍ ve k'o chi awˬ jaˍ lu kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law le. Hpaw ve hpawˇ k'o hk'e te hpaw ve yoˬ le. Awˬ caˆ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ mehˍ, awˬ caˆ cawˬ ve. Naˆ ehˍ kaꞈ daꞈ mehˍ le, naˆ ehˍ ve kaꞈ. Tawˇ ve daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ, laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ laꞈ shawnˍ te piˇ ve le, Christmas laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ htaˇ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ law k'o kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ nyi sha lawˬ e ve naˉ, 590 baꞈ le. Teˇ suhˍ ve 590 baꞈ le chaw. Naˆ ehˍ ve teˇ suhˍ naˉ hk'a hui e ve yoˬ le. กว้างนะคะ กว้างนะคะ กว้าง ด้านกว้างเท่านี้นะคะ Chaw pawˆ k'ai ve hpawˇ law k'o le, 20 liꞈ maꞈ le, zuhˬ ve hpawˇ kaꞈ 20 liꞈ maꞈ yoˬ le, centimeter le. นิ้ว hpawˇ shawˍ k'o chaw pawˆ kaꞈ 8, chaw na kaꞈ 8 le. 8 นิ้วนะคะ กว้าง 8 นิ้ว ยาว 8 นิ้ว Chaw naˆ ehˍ ve, chi teˇ suhˍ hpfuhˇ ehˍ ve, heˍ le, hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ ve, hpfuhˇ ehˍ ve naˆ ehˍ ve le. Nyiˇ shiˉ cawˬ ve naˉ hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ ve le. Chaw hpfuhˇ ehˍ ve naˆ ehˍ ve le. Hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ ve heuˆ k'o hpfuhˇ ehˍ, heuˆ k'o hpfuhˇ ehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le, naˆ ehˍ heuˆ k'o naˆ ehˍ ve naˉ. Teˇ pa teˇ k'oˆ la hpehꞈ ve le, naˆ ehˍ heuˆ kaꞈ hpfuhˇ ehˍ heuˆ kaꞈ. hpehꞈ ve yoˬ le. Le chaw nyiˇ shiˍ le, naˆ ehˍ leh hpfuhˇ ehˍ ve maˍ laˇ chehˇ ve le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ กระเป๋าทรงคุณนาย k'oˆ leh le, oˇ ve bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ le. สี le, สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน le, สีน้ำเงิน สีเลือดหมู ชมพู สีแดง le, ngaˇ shiˍ cawˬ ve mehˍ hk'a peu-eˬ ngaˇ shiˍ. มีห้าสีนะคะ กระเป๋าหนังไฟเบอร์นะคะ เป็นลายลาหู่ ตัดเย็บด้วยความประณีตนะคะ งานค่อนข้างจะละเอียดมาก ตัดเย็บอย่างดีเลยนะคะ กระเป๋า มีสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีแดงชมพูเลือดหมู มีสามสีด้วยกันนะคะ มีสามสีด้วยกัน ถ้าพี่น้องสนใจก็ออเดอร์มาได้นะคะ Le chaw, miˇ chaw lawˇ maˍ laˇ haˍ le, miˇ chaw, miˇ chaw. Le chaw, miˇ chaw กระเป๋าทรงคุณนาย k'oˆ ve le. Chaw naˆ ehˍ ve heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Capture leh hpfuhˇ ehˍ ve naˆ ehˍ ve heuˆ kaꞈ le, k'oˆ laˇ hpehꞈ le. Chaw กระเป๋าทรงคุณนาย k'oˆ ve le, meh liꞈ ma. Miˇ chaw k'o naˉ, nawˬ hui kaꞈ hpfuhˇ k'o meh liꞈ ma hpehꞈ naˉ shehˍ le. Hpfuhˇ ehˍ naˆ ehˍ ve le nyiˇ shiˍ. Hk'e te leh chi k'o le, สีน้ำเงิน สีแดง le awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chaw nyiˇ ehˍ ve สีน้ำเงิน กระเป๋าหนังนะคะ มีสายทุกใบ Laꞈ sheh hk'e te chiˇ toˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le heˆ le. Hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le ce le. Maˇ heˆ leh awˬ laꞈ k'aˉ ha pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ le. Awˬ caˆ zuhˬ ve mehˍ nyi haˉ awˬ shehˍ ma mvuh ve hk'aˇ suh te yehˇ k'ai hpehꞈ ve le chaw. Laꞈ sheh ka ve naˉ, chi hk'e te ka kaꞈ hpehꞈ-aw maˇ heˆ leh, chi hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ leh chaw paˇ hk'e le laꞈ k'aˉ ha pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Laꞈ k'aˉ ha pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le chaw. Laˇ huˍ miˇ chaw maˍ laˇ ve le. Naˍ te-a ve mehˍ le. Maˇ chaꞈ puiˉ le chaw k'o suhˆ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ g'a, iˉ kaˆ kaꞈ mawˬ hk'aw maˇ nehˆ gaˬ le. กระเป๋าหนัง chi awˬ สีน้ำเงิน le. Na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ heuˆ gaˇ ve le. Chi ve teˇ suhˍ ve a, 590 baꞈ yoˬ le. Awˬ hk'a peu-eˬ ve le hk'a shuˍ teˇ yoˬ. Chi kaꞈ teˇ shiˍ cawˬ heꞈ law le sheˍ le. Chi awˬ สีเลือดหมู ชมพู k'oˆ le. ชมพู k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-aw, chaw สีชมพู te-a ve leh. Chi kaꞈ teˇ shiˍ naˉ. Chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, teˇ yaꞈ ve nyiˇ shehˆ shaiˍ cawˬ ve mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui cawˬ ve naˉ le. สีเลือดหมู Teˇ pawˆ hpu guˉ piˇ k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le. Hpu guˉ piˇ kaꞈ k'ai jaˇ ve mehˍ yaꞈ puiˉ chaw. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon le. Hpu guˉ piˇ kaꞈ maˍ laˇ shaˍ. Chi hpu guˉ piˇ chi suhˉ-e ve teˇ yaꞈ le, chi suhˉ-e ve. อันนี้แบบสั้นนะคะ แบบสั้น Le haꞈ lu diˬ ve cheꞈ, shawˇ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ te keu teˇ a ve le. Shawˇ kaꞈ hk'e te keu teˇ a ve. Chi ve law k'o teˇ maˬ ve 200 baꞈ le, 200 baꞈ. Teˇ maˬ ve 200 baꞈ mehˍ le, teˇ maˬ ve 200 baꞈ. Hpu guˉ piˇ le teˇ maˬ ve 200 baꞈ. Awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, heˍ le keu tuˬ peh jaˇ, laiˉ htehꞈ cawˬ ve mehˍ. Laiˉ htehꞈ cawˬ ve le, laiˉ htehꞈ. Hpu guˉ piˇ teˇ maˬ ve 200 baꞈ le, hpu guˉ piˇ. Miˉ chaw yaꞈ sheh htaˇ miˉ chaw law k'o 590 baꞈ le. กระเป๋าหนัง mehˍ le, hpa maˇ heˆ le. Chi teˇ yaꞈ hpu guˉ piˇ ehˉ maˇ zuhˬ ve teˇ yaꞈ. Laiˉ siˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le, chi kaꞈ laiˉ siˉ. Teˇ pawˆ zuhˬ ve teˇ yaꞈ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ cheꞈ. Hpu guˉ piˇ k'awꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ le, hpu guˉ piˇ le. Le chi teˇ maˬ maˍ laˇ le. Hpu guˉ piˇ k'awꞈ loꞈ la-oˬ mehˍ teˇ pawˆ. Le chi zuhˬ ve, zuhˬ ve le, chaꞈ kehˉ zuhˬ ve naˉ cheꞈ. Le chaꞈ kehˉ zuhˬ ve. Chi kaꞈ 250 baꞈ le, teˇ maˬ ve 250 baꞈ. Chi le a tcuhˉ zuhˬ ve teˇ maˬ law k'o 250, chi sehˉ ve law k'o 200 baꞈ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˇ cawˬ ve le, sawˇ teˇ a ve. Laiˉ siˉ cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Chi awˬ nyiˉ ehˍ ve le, capture leh feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˉ ehˍ ve, chi awˬ สีน้ำเงิน le, chi teˇ สี สีน้ำเงิน yoˬ le. Chi awˬ สีน้ำเงิน. Hpu kuˉ piˇ mehˍ, chi hk'e le ve hk'a shuˍ yoˬ le, cheꞈ shawˉ keu a ve awˬ hk'aw le สี k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˉ ehˍ ve chaw paˉ ngaˬ ka ve teˇ maˬ, chi teˇ maˬ สีน้ำเงิน le, สีน้ำเงิน le. Chi paˉ ve สีแดง le. Hk'aˬ te สี heuˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, chi hpu kuˉ piˇ. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi hpu kuˉ piˇ yoˬ le. Le hpu kuˉ piˇ mehˍ chi, yaˇ miˇ ma yehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, Laˇ huˍ ve hpu kuˉ piˇ. Chi teˇ maˬ ve 200 baꞈ le. Chaw paˉ ve teˇ maˬ ve 250 le, a tcuhˇ zuhˬ ve teˇ maˬ. Laiˉ siˉ cawˬ ve. Maˍ laˇ shaˍ chi สีเขียว le, สีเขียว สีเขียว le. Chi nawˉ e ve, nawˉ e ve สีเขียว Chi nawˉ e ve mehˍ le, nawˉ e ve, nawˉ e ve k'o naˉ. Laiˉ siˉ cawˬ ve chi naˆ e ve mehˍ, chi sehˆ ve teˇ yanˇ. Naˆ e ve le, chi le chi nyiˉ e ve. Chi sehˆ ve teˇ yanˇ chi teˇ maˬ ve 200 baꞈ le, chi ve teˇ maˬ ve 200 baꞈ. Chi ve teˇ maˬ ve 250 baꞈ le, chi zuhˬ ve teˇ maˬ naˉ chi k'o 250 baꞈ. Cawˬ maˇ mehˍ. Eˬ le, chi teˇ lai kaꞈ cawˬ ve le, hpu kuˉ piˇ heuˆ gaˇ ve laꞈ shawnˍ te piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, laꞈ shawnˍ te daꞈ tuˬ ve le, hpu kuˉ piˇ. Hpu kuˉ piˇ tawˆ ve daꞈ jaˇ, chi teˇ maˬ ve 250 baꞈ ceh le, teˇ maˬ ve 250 baꞈ. Hpu kuˉ piˇ mehˍ daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ hpu kuˉ piˇ. Aˬ moˍ awˬ ha htawꞈ keu a laˇ le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ. Chi teˇ hkui laiˉ soꞈ maˍ laˇ ha. Nawˬ hui a video maˍ laˇ gaˇ leh, le chi kaꞈ naˆ e ve le, chi teˇ shiˍ kaꞈ naˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ lai maˇ shuˍ daꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ ve a. Chi awˬ zuhˬ ve law k'o 250 le, zuhˬ ve teˇ maˬ. Chi ve kaꞈ nyiˉ e ve yoˬ le, chi 200 baꞈ le, 200 baꞈ. Laꞈ shawnˍ te piˇ tuˬ ve hpu kuˉ piˇ ehˉ. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ. Hpu kuˉ piˇ le chi le. Laꞈ shawnˍ te daꞈ tuˬ ve hpu kuˉ piˇ. Chi teˇ maˬ ve 200 baꞈ le, maˇ zuhˬ ve teˇ maˬ law k'o. Chi ve awˬ zuhˬ ve le, zuhˬ ve k'o 250 le, naˆ e ve. Lai daꞈ jaˇ le. Le chi kaꞈ cawˬ heꞈ le, chi kaꞈ naˆ e ve. Lai hk'aˬ teˇ maˬ heuˆ gaˇ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, hpu kuˉ piˇ. Heꞈ le, chaw kaꞈ cawˬ heꞈ le, hpu kuˉ piˇ. Sheˍ le. Chaw naˆ e ve, chaw nyiˉ e ve, nyiˉ e ve. Teˇ maˬ ve 250 le chi ve le. Hiˉ naˍ liꞈ maˇ gaˬ heꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ tawˆ heꞈ leh chi teˇ hkui mawˇ hawˇ chehˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ le, chi brush teˇ kaˬ leh awˬ g'euˆ ba ba k'ai ve chaw สีน้ำเงิน le. สีแดง สีดำ สีเขียว k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ le, maˇ gaˬ heꞈ. Hk'e te leh chi ve k'o kaꞈ le, miˉ chaw pfuhˇ tuˬ ve 350 le. Yoˬ le naˍ le. Yoˬ le, 350 le. Chaw awˬ caˆ cawˬ ve chi kaꞈ, pfuhˇ tuˬ ve awˬ caˆ cawˬ ve โทรศัพท์ pfuhˇ g'a ve le, chi awˬ caˆ shaˍ g'uiˬ k'oˆ te a ve awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ. Pfuhˇ hpehꞈ ve le chi kaꞈ le miˉ chaw. Heuˆ gaˇ ve saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi 350 le, teˇ maˬ ve 350. Laiˉ lai cawˬ law, laiˉ lai. โทรศัพท์ duˇ pfuhˇ g'a ve le chi ve k'o. Heꞈ ve daꞈ mehˍ. Yuˬ maˍ laˇ ve ceh yoˬ yaꞈ puiˉ haˉ. Nawˬ hui heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ le. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ k'o, eˬ pui a laˇ ve naˉ ngaˬ kaꞈ. Chaw awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ pfuhˇ tuˬ ve. Awˬ hk'aw keu a ve le awˬ caˆ. กระเป๋า le โทรศัพท์ keu pfuhˇ g'a ve naˉ hpu guˉ piˇ leh โทรศัพท์. Awˬ caˆ cawˬ ve chi a ciˉ uiˍ ve 350. Laiˉ tiˉ cawˬ law mehˍ. Hkui gaˇ k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le chi. Laiˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve le. Laꞈ shawnˍ teˇ piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le, Christmas laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ le hk'awꞈ caˇ htaˇ laꞈ shawnˍ teˇ piˇ tuˬ ve. Daꞈ jaˇ naˉ chaw 200 baꞈ le i ve. I ve teˇ yaꞈ 200 baꞈ. Chaw oˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ heˆ le, chaw mawˇ hawˇ chehˇ ve mehˍ. Mawˇ hawˇ chehˇ ve mehˍ. Mawˇ hawˇ chehˇ heꞈ ve mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˬ. Chaw teˇ maˬ ve 200 baꞈ le, 200 baꞈ. Hpu kuˉ piˍ tcuh sehˉ ve teˇ yanˇ. Teˇ pawˆ lehˬ hpu kuˉ piˍ k'ai peuˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ le, chaw tcuh sehˉ ve 250 baꞈ le laiˉ siˉ cawˬ. Aˬ mawˬ ha htawꞈ leh keu laˇ chaw awˬ caˆ pfuhˇ tuˬ cawˬ ve, 350 baꞈ le. 350 baꞈ le chaw awˬ caˆ pfuhˇ tuˬ cawˬ ve. Htawnˍ laˬ saꞈ maˇ k'oˆ hpu kuˉ piˍ pfuhˇ toˇ g'a ve le awˬ hk'aw awˬ caˆ cawˬ ve. Chaw hpu kuˉ piˍ zuhˬ ve teˇ maˬ 250 le, chi ve 250. Maˇ zuhˬ ve teˇ maˬ k'o 200 baꞈ. Chi teˇ lai kaꞈ 250 baꞈ le, 250 baꞈ. 250 le chi kaꞈ zuhˬ ve k'o, chi ve awˬ 350 le a ciˉ. Miˇ chaw pfuhˇ tuˬ cawˬ ve naˉ. สี laiˉ siˉ cawˬ, สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ, สีเขียวดำ daꞈ mehˍ. Aˬ mawˬ ha htawꞈ leh keu laˇ mehˍ hk'a cawˬ ve, leuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ miˇ chaw k'ai peuˬ le. Miˇ chaw k'ai peuˬ k'o, miˇ chaw shaˍ kaꞈ cawˬ heꞈ ve law. Chi yaꞈ hk'aˇ ve hk'a shuˍ ve law le. Siˉ maˇ shu daꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ aˉ poꞈ k'awꞈ haˉ shaˍ. Ngaˬ vuiˬ a ve chi le, yaꞈ puiˉ haˉ ราคาพิเศษ hawˇ ve mehˍ, teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le, chaw laiˉ suhˍ chaw hk'aw ceh mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le, chi ngaˬ vuiˬ a ve. Chi ngaˬ vuiˬ a ve le, ไซส์ M le, ngaˬ vuiˬ a ve chi ไซส์ M mehˍ. ไซส์ M le, chi ไซส์ M mehˍ le, ngaˬ vuiˬ a ve chi ไซส์ M naˉ. Chi kaꞈ pfuhˇ maˇ jaˇ le lo. Teˇ k'oˆ lawˇ te k'o, shuˍ shaꞈ jaˇ le. K'ai peuˬ a. ไซส์ ngaˬ vuiˬ a ve ไซส์ M mehˍ le, aˉ poꞈ heuˆ gaˇ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ mehˍ, aˉ poꞈ, aˉ poꞈ. Aˉ poꞈ kaꞈ laˬ-oˬ mehˍ, aˉ poꞈ kaꞈ. Ngaˬ vuiˬ a ve chi ไซส์ M mehˍ le, yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ chi teˇ siˉ teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ hawˇ ve mehˍ, 200 baꞈ. 200 บาทนะคะ เสื้อลายนี้ Yaꞈ puiˉ haˉ ราคาพิเศษ hawˇ ve mehˍ le, ราคาพิเศษ maˇ heˆ k'o 250 hawˇ a ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve chi teˇ ไซส์ chi teˇ siˉ le, ไซส์ M leh L cawˬ ve le. ไซส์ M leh L cawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ maˇ kaˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Le chi teˇ siˉ ไซส์ M. Oˇ, a kaˇ ve โทรศัพท์ chaˇ na. Le ไซส์ M leh L ceh cawˬ ve mehˍ. Nyiˇ siˉ teˇ cawˬ ve, nyiˇ ไซส์ teˇ cawˬ ve le, nyiˇ ไซส์ ceh. เหลือสองไซส์นะคะ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ceh. Le saˍ laˇ hpehꞈ ve le chi teˇ, chi ve le, มีแกะปลายทางไหมคะ กระเป๋าตังค์ มีค่ะ แต่ปลายทางจะมีบวกนะคะ Ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a huiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, แคป ceh leh Messenger hpawˇ htaˆ laˬ mehˍ. 200 baꞈ le, 200 baꞈ. Yaꞈ puiˉ chaw ไลฟ์สด hk'aw ceh hawˇ ve mehˍ, 200 baꞈ ve le. Maˇ heˆ law k'o teˇ pawˆ le hk'e k'o 250 hawˇ ve le, 250. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ พิเศษ naˉ, พิเศษ te a ve naˉ yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ พิเศษ te a ve teˇ hk'oˆ ve a, 200 baꞈ le ngaˬ vuiˬ a ve chi le teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ, 200 baꞈ. Heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le ngaˬ vuiˬ a ve. Ngaˬ vuiˬ a ve size M naˍ, size L naˍ, size L leh vaˬ chi le L law. A tcuhˉ uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui ca k'awꞈ nyi nyi shaˍ, L le naˍ, M le naˍ. Ngaˬ vuiˬ a ve heuˆ gaˇ k'o shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui sheˍ ca nyi nyi shaˍ ngaˬ maˇ vuiˬ a le naˍ. Ngaˬ vuiˬ a ve size M law mehˍ le, size M, M นะคะ Ngaˬ vuiˬ a ve chaw size M law mehˍ le, size M le, size M. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le, yaꞈ puiˉ haˉ ราคาพิเศษ le, ราคาพิเศษ hawˇ ve mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le ngaˬ vuiˬ a ve chi size M mehˍ le, ngaˬ vuiˬ a ve size M. Awˬ ceh teˇ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh veuꞈ kaꞈ nyi sha ve yoˬ. Size M leh size L cawˬ ve le, size L le, chi teˇ chaw k'o size L le, awˬ ceh teˇ veuꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ ku ve a 400 baꞈ ceh le, yaꞈ puiˉ haˉ lo ราคา ve mehˍ. Teˇ ku ve a 400 baꞈ ceh, 10 hk'oˆ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ ve le, 10 hk'oˆ hpaˆ hk'e cawˬ heˆ le. Size M leh L le, size M leh L. Nyi ve le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ k'o le, nawˬ keu a ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Chaw size L le, ngaˬ vuiˬ a ve a size M le. Ngaˬ vuiˬ a ve a size M mehˍ le, chaw size L le. Size M leh size L ceh cawˬ ve le, chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, oˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o le, size L k'o naˉ teˇ poˍ vaˇ nyi le, awˬ tcuhˇ ceh teˇ pawˆ tiˉ. Wow, size L kaꞈ le, oˇ 44 cawˬ ve law mehˍ. อกนะคะ 44 นิ้ว 44 เซน Size L le 44 เซน law mehˍ. Chi aˉ poꞈ chi uiˍ ve le, เข้ารูป maˇ heˆ leh le, เข้ารูป maˇ heˆ leh uiˍ a mehˍ le. Chi teˇ size L le, chaw size M le. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le, yaꞈ puiˉ haˉ ลดราคานะคะ ลดราคา ราคาพิเศษ le. Chaw ไลฟ์สด hk'aw ceh mehˍ, teˇ hk'oˆ ve 200 le, chi nyi ve le, teˇ hk'oˆ ve 200. Hk'e te leh awˬ kaꞈ nuˇ kaꞈ cawˬ heˆ mehˍ. Naˆ ehˍ ve le, naˆ ehˍ ve yaꞈ puiˉ haˉ chaw cawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ 200 baꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ vuiˬ ve law k'o 250 mehˍ le. Chaw 3XL le, yaˇ miˇ ma ve le, naˆ ehˍ ve le, maˇ hpeuꞈ gaˇ le. Size L kaꞈ teˇ hk'oˆ cawˬ heˆ le, size L le. Size XL kaꞈ cawˬ le. XL kaꞈ cawˬ mehˍ. XL kaꞈ cawˬ ve. Chi kaꞈ 3XL, 3XL nyiˇ hk'oˆ cawˬ heˆ law mehˍ le, nyiˇ hk'oˆ le, naˆ ehˍ ve le. Chi ve le aˉ poꞈ teˇ hkui sheˍ chaw hk'aw kaꞈ maˍ laˇ hpehꞈ a. Dam dam. Awˬ ha maˍ laˇ le chaw teˇ hk'aˇ. Naˆ ehˍ ve le chaw, naˆ ehˍ ve. Naˆ ehˍ ve maˍ laˇ ha le. Chaw naˆ ehˍ ve le. Capture laˇ leh message hk'aw htaˆ laˬ mehˍ le. Naˆ ehˍ ve le chaw le. Cawˇ nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ chehˇ ve cawˇ teˇ shiˍ yoˬ le, chi le naˆ ehˍ ve. Chaw hk'aw ไลฟ์สด hk'aw ceh mehˍ, 200 g'a ve mehˍ, awˬ baˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ไลฟ์สด hk'aw ceh mehˍ le. 3XL cawˬ le. XL kaꞈ cawˬ. 3XL nyiˇ hk'oˆ cawˬ law. L kaꞈ cawˬ le, naˆ ehˍ ve L le, chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ ve cawˇ ve L kaꞈ cawˬ. L, 3XL XL cawˬ law le naˆ ve chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ ve siˉ chi le. Hk'e te leh nyiˇ ve kaꞈ, L kaꞈ nyiˇ hk'oˆ cawˬ law, L nyiˇ hk'oˆ cawˬ law naˆ ve le. L nyiˇ hk'oˆ cawˬ e law. Nyiˇ ve law k'o XL teˇ hk'oˆ le. Chi nyiˇ ve, nyiˇ ve awˬ ha teˇ hkui k'awꞈ maˍ laˇ chi naˆ ve le naˆ ve. Teˇ hk'oˆ 200 baꞈ mehˍ chaw hk'aw ceh mehˍ. Promotion mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'aw ceh g'a ve awˬ baˬ k'o 250 le. 250 yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw ไลฟ์สด hk'aw yuˬ, แคป ceh leh vuiˬ ve chaw law k'o teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le, 200 baꞈ le. Laiˉ g'aˇ htaˆ loꞈ la awˬ lawn le, laiˉ g'aˇ htaˆ loꞈ la mawˬ le hpehꞈ ve yoˬ le chaw hk'aw keu a laˇ le. Le size M ceh le. Hpehꞈ ve yoˬ le size M le. Nyiˇ hk'oˆ heuˆ mehˍ, nyiˇ hk'oˆ heuˆ k'o ส่งฟรี le, ส่งฟรี maˇ g'awˇ ve le nyiˇ hk'oˆ k'o le. Naˆ ve L nyiˇ hk'oˆ, XL teˇ hk'oˆ, L nyiˇ hk'oˆ, XL teˇ hk'oˆ, 3XL nyiˇ hk'oˆ cawˬ ve le naˆ ve. Naˆ ve le. Naˆ ve chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ ve le. Nawˬ hui mawˬ ve le, nawˬ hui mawˬ ve hk'aˇ suh size M le. Chi k'o le, siˍ naˆ ngaˬ k'o S mehˆ kaꞈ M le hk'a shuˍ ve le, teˇ hk'oˆ ceh cawˬ ve mehˍ le tuˬ law le. Teˇ k'o siˍ naˆ ngaˬ le, siˍ naˆ ngaˬ k'awꞈ taˆ haꞈ le. Teˇ pawˆ siˍ naˆ ngaˬ naˆ ve k'awꞈ jehˇ a heꞈ mehˍ laˇ le. Ca ma siˍ le, oˇ chi nyiˇ ve law le. Siˍ naˆ ngaˬ, siˍ naˆ ngaˬ aˉ k'oˍ mawˬ lo le, oˇ chaw chehˇ a law. Le siˍ naˆ ngaˬ, chi teˇ siˍ, siˍ naˆ ngaˬ le chi ve k'o le siˍ naˆ ngaˬ. L cawˬ le, L teˇ hk'oˆ, hk'aˬ ma maˇ cawˬ mehˍ mawˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh M teˇ hk'oˆ cawˬ ve, M leh L cawˬ ve le, siˍ naˆ ngaˬ le nyiˇ hk'oˆ cawˬ. Hk'e te leh hpehˇ duˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceh kaꞈ nyiˇ hk'oˆ cawˬ heꞈ law le, siˍ naˆ ngaˬ le hpehˇ duˬ hk'aˬ hk'e le. Le, chi le yawˇ ve awˬ ceh, yawˇ ve awˬ ceh le, size M teˇ cuꞈ le, size M teˇ cuꞈ leh L teˇ cuꞈ le. Teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ceh le, chaw hk'aw le 500 baꞈ ceh ส่งฟรี kaꞈ maˇ g'awˆ le, chi le maˇ heˆ k'o awˬ baˬ k'o 550 g'awˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ ve chaw law k'o le, chi ve teˇ cuꞈ ve naˉ le, teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ceh le, hk'e te leh ส่งฟรี le, ส่งฟรี kaꞈ maˇ g'awˆ le. Nyiˇ cuꞈ cawˬ heꞈ law mehˍ, hpehˇ duˬ siˍ naˆ ngaˬ leh aˉ poꞈ siˍ naˆ ngaˬ le. Ngaˬ awˬ ha veuꞈ htawnˍ ve tcuhˉ maˍ laˇ le chi teˇ cuꞈ le. 37 naˍ hti teˇ heꞈ law le. Awˬ yanˇ cawˬ heꞈ law maˇ cawˬ leh dawˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ heˆ heꞈ mehˍ le chi teˇ hkui. Teˇ hkui mawˇ hawˇ chehˇ ve le. Maˍ laˇ le chi teˇ nyiˇ cuꞈ cawˬ ve le. Brown le. Nyiˇ cuꞈ cawˬ mehˍ, size M, size M leh size L. Teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ceh le, cawˇ ngaˬ veuꞈ ve cawˇ ve yoˬ le. Teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ceh, nyiˇ cuꞈ ceh teˇ cawˬ ve le, awˬ leh meuˇ nyiˇ cuꞈ le. Size M leh size L le, hpehˇ duˬ leh aˉ poꞈ le cawˇ ngaˬ veuꞈ ve le, awˬ ha mawˬ chehˇ a ve cawˇ ve hk'e le yoˬ le. M leh L nyiˇ cuꞈ cawˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'aw yuˬ laˇ ve chaw law k'o teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ceh tiˉ g'awˆ ve le, ส่งฟรี kaꞈ free mehˍ le. Awˬ ha แคป ceh leh feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Size M leh size L nyiˇ cuꞈ cawˬ ve le, siˍ naˆ ngaˬ le aˉ poꞈ hpehˇ duˬ naˉ, teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ. Aˉ poꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ, hpehˇ duˬ kaꞈ teˇ hk'oˆ le. Cawˇ ngaˬ awˬ ha keu laˇ ve hk'e le g'a ve naˉ, teˇ cuꞈ le aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ, hpehˇ duˬ teˇ hk'oˆ le, teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ ส่งฟรี le, ส่งฟรี kaꞈ maˇ g'awˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง k'o lehˬ 50 baꞈ g'a caiˍ ve mehˍ le, ปลายทาง k'o le, yaꞈ hk'aˇ oˇ laˇ k'o ส่งฟรี mehˍ le. ปลายทาง kaꞈ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ 50 baꞈ g'awˆ ve le ปลายทาง le. Nyiˇ cuꞈ leuˉ a ve siˍ naˆ ngaˬ a shuˍ heuˆ kaꞈ le แคป ceh leh message hk'aw htaˆ laˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ htaˆ laˬ ve chaw law k'o teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ g'a ve le, teˇ cuꞈ ve 500 baꞈ le. Nyiˇ cuꞈ le, aˉ hk'aw hk'a geh feu laˬ ve ส่งฟรี kaꞈ maˇ g'awˆ le. Cawˇ ngaˬ veuꞈ a ve hk'e le, size M leh size L nyiˇ cuꞈ cawˬ ve mehˍ le chi kaꞈ le. Maˍ laˇ ha. Teˇ hkui mawˇ maˇ cawˬ maˇ oˬ ve. Hk'e te leh สีฟ้า le. OK le, chi teˇ shiˉ k'awꞈ poˬ k'ai ha. สีฟ้า k'awꞈ maˍ laˇ shaˍ le. สีฟ้า le. ฟ้า ฟ้า htaˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le, capture laˇ leh le สีฟ้า. Chi ve heuˆ a k'oˆ leh le capture laˬ ve law k'o, สีน้ำเงิน kaꞈ hoˆ a ha mehˆ suhˍ. Le สีฟ้า mehˆ suhˍ hpaw ha. Le, te maˍ laˇ ha le. Chi สีฟ้า le, aˉ poꞈ สีฟ้า. Hteˇ duˇ maˇ cawˬ le, hteˇ duˇ poˬ mehˍ le สีฟ้า le. สีฟ้า size cawˬ maˇ heˆ law. สีฟ้า le, awˬ moˍ te veuꞈ gaˇ k'o haˆ shaˍ la mehˍ le สีฟ้า le, size cawˬ maˇ heˆ law. XL cawˬ mehˍ le สีฟ้า. 3XL cawˬ law le สีฟ้า le. Htaˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le Messenger hpawˇ le. Htaˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ htaˇ laˬ chehˇ awˬ lawn le Messenger hpawˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw hk'aw vuiˬ ve law k'o le, teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh mehˍ, awˬ baˬ k'o 250 mehˍ le. XL laiˉ hk'oˆ cawˬ heˆ law สีน้ำเงิน le. XL 3X สีฟ้า le, สีน้ำเงิน mehˆ สีฟ้า. XL สีฟ้า shehˆ hk'oˆ. 2XL kaꞈ cawˬ law le สีฟ้า 2XL. 2XL kaꞈ cawˬ nyiˇ hk'oˆ le สีฟ้า. 3XL kaꞈ nyiˇ hk'oˆ. 3XL shehˆ hk'oˆ cawˬ law สีฟ้า le, shehˆ hk'oˆ. Shehˆ hk'oˆ. 2XL kaꞈ shehˆ hk'oˆ. Hk'e te leh XL, XL laiˉ hk'oˆ cawˬ heˆ law. Hk'e te leh 2XL le. สีฟ้า le chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ ve cawˇ ve. Yaꞈ puiˉ chaw hk'aw vuiˬ k'o 200 baꞈ ceh mehˍ. Awˬ baˬ vuiˬ k'o 250 baꞈ mehˍ le สีฟ้า 2XL, 2XL teˇ nyiˇ hk'oˆ, shehˆ hk'oˆ, awˇ hk'oˆ cawˬ law. สีฟ้า le 2XL awˇ hk'oˆ cawˬ law mehˍ le. 2XL le awˇ hk'oˆ cawˬ law. Hk'e te leh 3XL สีฟ้า le shehˆ hk'oˆ law mehˍ le 3XL shehˆ hk'oˆ cawˬ law. Chi nawˬ hui mawˬ ve chi yoˬ le. Chi le สีฟ้า le 3XL shehˆ hk'oˆ cawˬ law 3XL naˉ. XL awˇ hk'oˆ cawˬ law le สีฟ้า. Size chi hk'a suh ceh tiˉ cawˬ ve le. Yaꞈ puiˉ chaw hk'aw vuiˬ k'o teˇ hk'oˆ 200 baꞈ ceh mehˍ. Awˬ baˬ vuiˬ k'o 250 le. Chi nyiˇ ve cawˬ maˇ heˆ le, nyiˇ ve a sheh htaˇ chi ngaˬ vuiˬ a ve naˉ. Awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ cawˬ heˆ le naˉ, maˇ cawˬ law le. Mawˇ kaꞈ poˬ law mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ chi ceh teˇ loˇ law. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ saˍ laˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh hawˇ ve le. Chi nawˬ hui mawˬ ve cawˇ ha hk'aw ve สีฟ้า teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le. Nyiˇ hk'oˆ k'o ส่งฟรี le, nyiˇ hk'oˆ k'o ส่งฟรี kaꞈ maˇ heuˆ ve le, nyiˇ hk'oˆ hk'e vuiˬ k'o le. XL awˇ hk'oˆ cawˬ law le XL. Awˬ shehˍ ma uiˍ ve teˇ moˍ k'o 2XL leh 3XL g'a vuiˬ ve le. Cawˇ lawˬ ve law k'o XL kaꞈ cawˬ ve naˉ le, chaw เสื้อเข้ารูป le, cawˇ nawˬ hui mawˬ a hk'e le สีฟ้า le. สีฟ้า laiˉ hk'oˆ cawˬ heˆ law le. สีแดง teˇ hk'oˆ cawˬ law XL. Teˇ hk'oˆ tehꞈ ma teˇ loˇ law le. สีดำ le, naˆ ve kaꞈ cawˬ heˆ le, naˆ ve kaꞈ. Naˆ ve 3XL, XL le, L le cawˬ heˆ law mehˍ, L kaꞈ le. สีดำ le hk'e k'o, nyiˇ ve chi ngaˬ vuiˬ a ve le, nyiˇ ve chi k'o M leh L cawˬ le, teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh mehˍ chaw hk'aw. Yaꞈ puiˉ haˉ พิเศษ hawˇ ve chaw hk'aw ceh hawˇ ve mehˍ. ไลฟ์สด hk'aw ceh hawˇ ve mehˍ, awˬ baˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Chi maˍ laˇ ha le. Nyiˇ ve chi teˇ shiˍ hk'a heuˆ gaˇ ve haˆ saˍ laˆ mehˍ. Chi yoˬ le ngaˬ vuiˬ a ve teˇ hkui le. Size M leh L cawˬ le, nyiˇ size ceh teˇ loˇ mehˍ chi teˇ hkui le. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ, nyiˇ hk'oˆ ve 400 baꞈ le, nyiˇ hk'oˆ k'o ส่งฟรี le, ส่งฟรี kaꞈ maˇ g'awˇ naˉ, aˉ hk'aw hk'a gaˬ suhˍ k'oˍ la ve le. Le chi ไลฟ์สด hk'aw ceh hawˇ ve mehˍ, awˬ baˬ k'o 250 mehˍ le. Le ไลฟ์สด hk'aw ceh hawˇ ve le. Teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ le, 200 baꞈ. Le vuiˬ sha jaˇ hpa le te leh haw kaꞈ maˇ haw mehˍ le, laiˉ g'aˇ vuiˬ vuiˬ k'ai awˬ k'o kaꞈ laiˉ pawˆ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ la mawˬ le. Le teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le chaw hk'aw le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ yawˇ a ve naˉ le, awˬ hpfuhˇ yawˇ a ve teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le. Le size M le, size M ngaˬ vuiˬ a ve size M le, size M leh L cawˬ ve le nyi ve le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ maˍ laˇ hk'e ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o capture leh Messenger hpawˇ haꞈ htaˆ laꞈ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ miˉ chaw le, miˉ chaw. Nyi k'o naˆ e geh awˬ hpfuhˇ k'o k'awꞈ nyi shaˍ law, aˉ poꞈ nyi te leh miˉ chaw naˆ e k'awꞈ kaꞈ k'ai le. Maˇ heˆ kaꞈ chi teˇ shiˉ, chi kaꞈ daꞈ le heˆ le. Miˉ chaw hk'awꞈ caˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ tuˬ tuˬ ve awˬ caˆ cawˬ ve tiˉ tiˉ mehˍ awˬ caˆ. Awˬ caˆ cawˬ ve maˇ hpeuꞈ tawˆ gaˇ leh le, awˬ caˆ cawˬ ve heˆ chi teˇ suhˍ hpeuꞈ a le. Awˬ caˆ cawˬ ve tiˉ tiˉ mehˍ awˬ caˆ. Awˬ caˆ cawˬ ve le. Teˇ suhˍ le le awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ. Chaw nyi ve nyi chaw nyi k'o nyiˇ jaˇ law le. Nyi k'o chi hk'e hpfuhˇ k'o k'awꞈ daꞈ law. Nyi k'o le chi hk'e hpfuhˇ k'o daꞈ le. Miˉ chaw chi k'o 590 le, teˇ suhˍ ve 590. Laiˉ siˉ cawˬ ve saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, hkawehˇ kaꞈ cawˬ ve le, hkawehˇ ve, a lo yaꞈ puiˉ haˉ toˆ k'o lehˬ, mawˇ hpeuꞈ hpfuhˇ a ve hk'a dehꞈ yoˬ le. Hkawehˇ ve, hkawehˇ ve hpfuhˇ kaꞈ daꞈ law le. Miˉ aˉ poꞈ nyi veuꞈ htaˇ k'o le hkawehˇ kaꞈ awˬ caˆ cawˬ ve mehˍ awˬ caˆ. Nyi ve nawˇ ve สีน้ำเงิน Hpu kuˉ pi, hpu kuˉ pi hk'aˬ hpeuꞈ leh. Hpu kuˉ pi shehˆ yaꞈ le chi, awˬ caˆ cawˬ ve chi teˇ maˬ, awˬ caˆ cawˬ ve le chi uiˍ a ve mehˍ le, hk'a caweh uiˍ a ve, awˬ caˆ cawˬ ve 350 le, chi ve 250 le, hpu kuˉ pi zuhˬ ve teˇ maˬ naˉ. Chi ve awˬ maˇ zuhˬ ve le 200 baꞈ ceh ve le awˬ hpfuhˇ le, naˆ e ve teˇ teˇ chi teˇ mawˬ. Chi k'o nyi ve le, nyi leh สีน้ำเงิน kaꞈ teˇ maˬ cawˬ law le, daꞈ jaˇ le, le. Awˬ leh meuˇ maˍ laˇ ve le, OK. OK, jeˇ haꞈ le a moˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ yaˇ gaˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Heuˆ gaˇ ve law k'o Messenger hpawˇ htaˆ laꞈ mehˍ le, capture laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด awˬ hk'aw lo ve law k'o teˇ hk'oˆ ve 200 baꞈ ceh le, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ law k'o 250 mehˍ. Hk'e k'o loꞈ la leh g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'awꞈ mawˬ daꞈ cawˇ le.